Dagskrá sem er til að borgar fulltrúa sjálfstæðisflokksins og framsóknar og flugvallavina um uppbyggingu í Geldinganesi. Og fyrst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti góðu borgarfulltrúar, fyrir fundinum liggur til að okkar sjálfstæðismanna og framsóknar og flugvallarvina um íbúðabyggð í Geldinganesi. Tillagan hljóðar svo. Í ljósi þess að borgarstjórn hefur samþykkt að hefja viðræður við ríkið Sundabraut og að neyðar ástand ríkir í húsnæðismálum, samþykkir borgarstjórn Reykjavíkur að hafist verði handa við að skipuleggja byggð í Geldinganesi. Við skipulagsvinnu verður tekið mið af þeim skipulagshugmyndum sem áður hafa komið fram í hugmyndasamkeppni svæðið. Umhverfis og skipulagsviði verði falið að undirbúa og gera breytingar á aðalskipulagi og hefja aðra þá vinnu sem nauðsynleg til að gera það mögulegt að hægt verða úthluta lóðum í Geldinganesi á viðráðanlegu verði. Ástæða þess að við leggjum fram þessa tillögu er að hér ríkir neyðar ástand í húsnæðismálum. Borgarstjórnar meirihlutin er öðrum fremur ábyrgur fyrir því neyðar ástandi með lóðaskorstefnu sinni sem hann kallar þéttingu byggðar og endurspeglast í aðalskipulaginu þar sem gert ráð fyrir að yfir 90% af allri uppbyggingu fari fram á þéttingareitum vestan Elliðáa. Þessir reitir eru að mestu í eigu fjársterkra aðila, sjóða og banka, en ekki í eigu borgarinnar. Það þarf ekki geimvísenda mann til að sjá að það er dýrara og seinvirkara að byggja á þéttingareitum og lóðaverði þar er hærra sem skila sér síðan út í verðlag á kaupum og leigu íbúðar húsnæðis. Verðið á íbúðum á þessum svæðum er í hæstu hæðum og sífelld hækkun þess er löngu orði fréttaefni á heimsmælikvarða. Ungir Reykvíkingar sem eru að hefja lífsbaráttuna og stofna heimili borga nú alltaf 2/3 hluta launa sinna í leigukostnað og sjá enga vonarglætu til að eignast eigið húsnæði í Reykjavík á næstu árum. Mikilvæg forsenda þess að lækka húsnæðiskostnað er að auka framboð á lóðum í eigu borgarinnar sem verða þá á viðráðanlegu verði. Forseti, það er gömul saga og ný að þéttingastefna vinstri manna í Reykjavík hefur verið Reykvíkingum dýrkeypt. Sú stefna var einnig á dagskrá hjá vinstri meiri hlutanu 1978 til 82. Þá voru engin í íbúðarhverfi skipulögð og lóðaskorturinn algjör. Í tíð R-listans var lóðaskorturinn alltaf yfirvofandi og lítil uppbygging í gangi. Í valdatíð vinstri meiri hlutans 1978 til 82 var komið á óheyrilega flóknu punktakerfi til að úthluta þeim örfáu lóðum sem þá voru í boði, eins og lottó vinning væri að ræða. En þegar Davíð Oddsson var borgarstjóri 1982, lét hann það verða eitt af sínum fyrstu verkum að afnema það og tilkynna borgarbúum að í hans borgarstjóratíð fengju allir Reykvíkingar lóðir á viðráðanlegu verði. Borgarstjórinn og þáverandi formaður skipulagsnefndar, Vilhjálmur Þ. Vilhjálmsson, stóðu við stóru orðin, létu án tafar skipuleggja fjölmenna íbúðabyggð í Grafarvogi og leggja Gullinbrú. 2 árum síðar var fyrsti Grafarvogsbúinn fluttur inn í sitt hús. Sama er að segja 2006 og 2007 í borgarstjóra til Vilhjálms Þ. Vilhjálmssonar. Þá var nægt framboð af byggingarlóðum í Reykjavík fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Þessar upprifjanir úr fortíðinni sýna að ef vilji og áræðir fyrir hendi getum við leyst neyðar ástand í húsnæðismálum Reykvíkinga á skömmum tíma. Og það er til mikils að vinna. Lóðaskorstefnan hefur þegar og mun halda áfram að hrekja blóman af ungum Reykvíkingum í nærliggjandi sveitarfélög, út á landsbyggðina eða jafnvel til annarra landa.
Sömu sögu er og verður að segja ýmis burðugustu fyrirtæki þjóðarinnar. Reykvíkingum mun stöðugt fækka, meðalaldur þeirra mun fara stöðugt hækkandi og höfuðborgin verður hnignandi borg sem mun ekki standa undir lágmarksþjónustu við íbúa sína. Þetta er ekki beint sjálfbær þróun og henni verður að snúa við sem fyrst. Borgarstjórn Reykjavíkur stendur nú frammi fyrir þeirri staðreynd að nú vantar 5.000 íbúðir vegna uppsafnaðs skorts, en auk þess sem þörf er á 700 til 1500 íbúðum á ári til að uppfylla þarfir náttúrulegrar fólksfjölgunar. Geldinganesið er í eigu Reykjavíkurborgar. Það er 220 hektarar á stærð og samsvarar öllu því svæði sem nær frá Ánanustum og að Rauðarárstíg og frá Sæbraut að Hringbraut. Þar mætti hæglega byggja íbúðir fyrir 7-8.000 manns og jafnvel töluvert fleiri með litlum breytingum á skipulagshugmyndum sem settar voru fram 1990. Mikil og fagleg skipulagsvinna liggur fyrir frá þeim tíma sem augljóslega myndi flýta öllu því ferli sem hér ræðir. Úthlutun lóða í Geldinganesi myndi stórauka framboð á byggingarlóðum á viðráðanlegu verði í Reykjavík og þannig hafa afgerandi jákvæð áhrif á íbúðar og leigumarkaði. Með tilkomu Sundabrautar yrði Geldinganesið og Grafarvogur í nokkra mínútna akstursleið frá Laugarnesi og miðbæ Reykjavíkur. Það er því ekki eftir neina að bíða að borgarstjórn fara að bretta upp ermarnar, snúa vörn í sókn og breyta óheilla þróun í jákvæða uppbyggingu. Nú er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu næstu tekur til máls borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn. Í einnar klukkustundar og 45 minna langri ræðu minni húsnæðisáætlun borgarinnar hér áðan var rakið hvaða 2577 íbúðir væru á framkvæmdastigi, hvaða 2700 íbúðir væru samþykktu deiliskipulagi, hvaða 4000 íbúðir væru í formlegu skipulagsferli og hvaða rúmlega 9000 íbúðir væru á þróunastigi. Það er bara eins og þessi langa ræða hafi aldrei verið haldin því að hér er þá borð borið að það sé bara hvergi uppbyggingarmöguleikar í Reykjavík nema á Geldinganesi. Og þetta er auðvitað bara kærkomin upprifun á gömlum tíma og ég vil bara þakka borgarfulltrúanum alveg kærlega fyrir snjalla ræðu. Það sem var rifjað upp hvað Davíð Oddsson og Vilhjálmur Þ. Vilhjálmsson voru góðir borgarstjórar og í þeirra anda ætti núna byggja á Geldinganesi. Ég held að ég hafi aldrei heyrt jafn mikið rætt Geldinganesi eins og í minni fyrstu kosningabaráttu hér til borgarstjórnar. Þá var þetta svolítið málmálana og mér alltaf minnist að þetta var bóndi Ónu Moselsdæðal sem hringdi í mig til að segja mér að gleyma þessu með Geldinganesi því að það var engin tilviljun að þar hefðu aldrei fundist rollubeina því að það væri svo mikill vindur að það væri ekki stætt. Þá var reyndar aðalega að vera að deila það hvort að það ætti að vera framtíðar höfn eða ekki. Með stofnum Faxaflóahafna að þá leystist það svolítið. Þannig að höfnin var tekin út úr síðasta aðalskipulagi og staðinn skili eftir þarna opið svæði. Það er svolítið opnað og byggð í Gufunesi og ýmsum svæðin sem vorum að ræða hér í dag, en ekki í Geldinganesi. Ekki í endalegu útgáfu aðalskipulagsins. Og hvers vegna ætti það hafi nú verið? Það var vegna þess að þverpólitíski hópurinn sem mótaði aðalskipulagið og í sátu fulltrúar allra flokka að þeir gerðu vandaða sviðsmyndagreiningu á bestu mögulegu þróun Reykjavíkur til langar framtíðar. Það var reiknað út frá íbúa þróun, húsnæðisþörf, umhverfismálum, loftslagsmálum, mengun, hávaða, mjög mörgu og síðast er ekki síst umferð.
Fyrir að skilja af hverju aðalskipulagi lent eins og endaði eins og endaði, þá þarf nefnilega að hugsa um umferðamálin. Núna erum við fórnarlömb aðalskipulags frá 1960 sem gengur út á það að fólk vinni vesturfrá, búi í austurfrá og suðurfrá og reyni svo að komast á bílunum sínum og helst allir á enga bíla því það var hugmyndafræði 1960 eftir sömu götunum. Það eru svo margar borgir í heiminum sem voru með svipaða hugmyndafræði í sínu aðalskipulagi frá þeim tíma og þær hafa allar lent í því sama. Að árabil að reyna að vinna áfram á grundvelli sömu hugmyndafræði og alltaf fjölgar bílunum og fjölgar á sömu götunum og umferinn tefst og tefst og tefst. Það er út af þessu fólki bílunum sem er að reyna að komast úr Grafarvogi, úr Grafarholti, Úlfarsárdal, Breiðholti, Árbæ, til og frá vinnu sem var ákveða að bíða allavega til 2030-2050 með Geldinganesi. Það var út af því. Og hér er sagt, í ljósi þess að það eigi að skoða Sundabraut og neyðar ástands í húsnæðismálum, að þá eigi að fara að tala Geldinganes. Hvað heldur borgarfulltrúin að taki marga mánuði að gera Sundabraut? Það tekur meiri tíma en svo að við vorum að ræða það hér undir húsnæðisáætlun að ná jafnvægi á húsnæðismarkaðunum í samvinnu við sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu og ríkisstjórnina á 3 til 4 árum. 1 til 2 ár duga líklega fyrir umhverfismatinu fyrir Sundabraut. Ég hef talað Sundabraut við 4 samgöngur á þeirra sjálfstæðisflokksins og alltaf spurt peningin og það hefur enginn geta lagt peningin sem Sundabraut kostar á borðið. Ef ekki bara byrja aðeins þar. Nei, Geldinganes er mjög vond hugmynd fyrir umferðina, sérstaklega fyrir Grafarvogsbúa og í raun mjög skrítið að taka það upp hér í samhengi við ástandið á húsnæðismarkaði vegna þess ástandið á húsnæðismarkaði, það er núna. Það er viðfangsefni dagsins, þessum erum við búin að vera í þessu átaki í deiliskipulagi, þessum erum við með þessa húsnæðisáætlun, þetta á ekkert erindin í þá umræðu. Og fyrir nú utan það, ef við ætlum að byrja á því að setja Geldinganes á dagskrá, þá held ég að við ætlum að byrja á forvinnunni. Að borgarstjórnarflokkur sjálfstæðisflokksins sem núna hefur losað sig við nánast alla sem studdu aðalskipulagið, það eru þó góðar undantekningar á því, byrja á því að skoða bara umhverfismatið sem lagt til grundvallar á aðalskipulaginu. Þetta var rýnt mjög vel það. Og þá hefði borgarstjórnarflokkur sjálfstæðisflokksins ekki komið með tillögu að skipulagsvinna á Geldinganesi á þennan fund hér og nú og við höfum getað spara okkur þessu umræðu. Því að það var farið yfir þetta, algjörlega án fordóma. Er þetta góð hugmynd, ef við láta að ráða úrslitum að íþróttafélagi Geldingur er kannski ekki samtök sem margir vilja ganga í eða hvað? Nei, það voru tölurnar, umferðin, umhverfið, lífsgæðin, innviðakostnaðurinn sem réð úrslitum í þessu, ekki einhverja dillu. Þetta var nefnilega langt, strangt og vandað ferli sem byrjaði á einu stað og útreikningarnir og sviðsmyndunar lentu öllum á annan stað. Og svo viltust nokkra leið til þess að reyna að slá einhverja pólitíska keilur, allavega mín túlkun, en gott og vel, núna á einhvern veginn að reyna að poppa upp með Geldinganesi aftur, það er bara fínt. En þá skulum við byrja á því að ræða gögnin og ástæður þess að það var sett til hliðar á sínu tíma. Það er borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarstjóra og það er Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, það er komið tími til að borgarstjórinn ger sig grein fyrir því að þéttingarstefna meiri hlutans hefur snúist upp í andhverfu sína. Því hún hefur leitt til dreifingar byggðar í útjaðra nágranna sveitarfélaganna.
þar sem fólki gert að keyra í gegnum eitt eða jafnvel tvö sveitarfélög á leið í vinnu fram hjá óbyggðum landflæmum sem í eigu Reykjavíkurborgar, sem Reykjavíkurborg hefur öll tök á því að úthluta á viðráðanlegu verði svo fólk geti komið sér hér þaki yfir höfuðið. Og borgarstjóri búinn að gleyma þeirri búsetu könnun sem gerð var hér í aðdragandi að gerð nýs aðalskipulags. Þar sem að fólk vildi fá að búa í fjölskylduvænum hverfum og það vildi síður búa í miðbænum. Ég man ekki betur. Ég held að hann ætti að rifja þá búsetu könnunu. Varðandi Sundabrautina, þá held ég að við ættum að byrja á því að vinna heimavinnuna eins og ég sagði hérna á síðasta borgarstjórnarfundi. Og ákveða legu Sundabrautar og klára þá vinnu sem nauðsynleg til þess að hægt sé að hefja framkvæmdir við þá braut þegar að ríkið tilbúið til þess að fara þar framkvæmdir í samstarfi við borgina. Nei, borgarstjórinn vinnur hörðum höndum að því að útiloka sem flesta kosti til þess að við getum komið Sundabrautinni einhver tíma fyrir einhver staðar. En Sundabraut mikilvægur liður í því að við getum þróað byggðina í norður og norðaustur og hún var forsenda þess að byggt væri Grafarvogi og að Kjalarnes og Reykjavík yrði sameinuð. Auk þess sem að allir umferðarsérfræðingar hafa bent á það hér að með tilkomu Sundabrautar myndum við dreifa umferðinni og við myndum auka umferðarflæði sem myndi draga úr slysum og draga úr mengun. Já, þá hefur við Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og andsvari svara borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, það liggur fyrir stefna borgarstjórnarvarandi legu Sundabrautar. Hún var ákveðin innróma í borgarráði í upphafi árs 2008 eftir ítarlegt samráð sem ég meðal annars kom að ásamt þáverandi og núverandi formanni íbúasamtaka Grafarvogs, Elísabetu Gísladóttur, sem á sæti í borgarstjórnarflokki Sjálfstæðarflokksins síðast þegar ég vissi, áttu það allavega og ætti að geta farið vel yfir það. Ásamt síðan líka formanni íbúasamtakana í Laugardalnum og borgarráð féllst á tillögu samráðshópsins sem var Sundabraut í göngum. Í kjölfari féllst vegagerðin á að fara í umhverfismat á Sundabraut í göngum en hætti af einhverjum ástæðum vinnu við það umhverfismat og þannig að stefna borgarstjórnar hefur legið skýr fyrir í næstu í 10 ár og engar formlegar tillögur allavega ekki formlegar, komið fram að breyta því þannig að það þarf að leita annað staðar hófana eftir einhverju óvissum hver stefna varandi legu Sundabrautar. Mér finnst bara svo mikilvægt í umræðum þéttingu byggðar og umferð að fólk átti sig á því að þétting byggðar góð fyrir dreifingu umferðar og flæði umferðinu á höfuðborgarsvæðinu. Fjölbreyttari samgöngumátar eru góðir fyrir tappana sem myndast á stofnvegakerfinu kvölds og morgna. Vegna þess að eftir því sem að fleiri fara með strætó, hjólandi eða gangandi, eða fleiri eru með styttra milli heimilis og vinnu, þá eru færri að reyna að komast eftir sömu götunum í austurátt eða suðurátt. Þannig að það er ekki síst með hagsmunni fólksins sem býr í Grafarvogi, býr í Grafarholti, býr í Úlfarsárdal, býr í Árbæjarhverfi, býr í Breiðholti sem það þarf að passa upp á þessi prinsip og snúi ekki þessu umræðu á haus. Hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari og andsvarum á lokið og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er ansilegja orði í belgkvæðins og umræðu og þakka Mörtu Guðjónsdóttir borgarfulltrúar fyrir flutning á tillögunni um Geldinganes. Nú, við þurfum að átta okkur á því bara hvaða stað uppi hér í borginni og það mikilvægt að við höfum framtíðar sín á það hvernig á að þróa borginna til framtíðar. Og
þegar við lítum til baka þá og skoðum gamlar heimildir um hvernig skipulag þróaðist hér áður, þá var það oft þannig að sko menn sá ekki fyrir sér þennan mikla vöxt Reykjavíkur og höfuðborgarsvæðisins sem hefur orðið. Og það var að minnsta kosti nokkur skipti þannig að þegar að menn fóru að skipuleggja ný hverfi, þá héldu þeir bara í alvöru að viðkomandi hverfi myndi duga Reykjavík í alltaf hálfa öld, sáu það fyrir sér, ef ekki lengur. En síðan var þétting byggðar svo mikil og þá ég bara við þétting byggðar á Íslandi af því að fólk þyrftist af landsmiðin til Reykjavíkur. Það er sennilega einhver mesta þétting byggðar sem eru orðið í nokkur landi í heiminum, það er þetta þegar að dreifbýlis fólki fór til Reykjavíkur. Að þá óx þetta hraðar að menn hugðu. Eins og við tölum hérna fyrir í dag, þá vörðuðu margir við það þegar að var fara að byggja og grafa óin, töldu að meirhluti Sjálfstæðarflokksins þá sem skipulagði þábyggð væri bara okkur flippi. Þarna væri verið ráðast í alveg gífulega offjárfestingu og eitthvað sem myndi jafnvel aldrei byggjast. En sagan var önnur, þetta rann þessar lóðir og í þessu hverfi runni út heldur en nokkur átti von á. Og var þó á sama tíma staðið að ýmsum þéttingarverkefnum hérna í Reykjavík, bara sama tíma. En við þurfum að átta okkur á því að eins og við rætt hérna í dag, hérna ástandi húsnæðismarkaðnum, að við vitum þetta að lóður á þéttingarreitum, þar byggjast ekki eins hratt upp eins og menn vildu og mun ekki svara þeirri uppsöfnuðu eftirspurn sem er fyrir hendi. Þá er Úlfarsárdalur, en við getum verið í þeirri stöðu, jafnir þó að verið byggt upp á krafti í Úlfarsárdal og skaffar þannig að lóðir, þá getum við samt verið í þeirri stöðu að þær yrðu uppburnar myndi ekki dugi nema kannski 10 ár, getum við sagt, ásamt öllum þéttingarsvæðinu. Erfitt að spá svona fram í tímann um spurn eftir lóðum, en ef við lítum til fortíðarinnar þá sjáum við það að það var eiginlega sama hvað menn gerðu stórhuga og bjartsýna spár, þær dugðu ekki eftir spurnið var svo mikil. Og þess vegna bara út frá þessu er mjög nauðsynlegt að líta til framtíðar og veltaði fyrir sér hvaða svæði geti komið til greina eftir að ef og þegar Úlfarsárdalurinn verður fullbyggður og þá hljótu við að líta til Geldinganess. Hér er ekki verið að leggja til útlutnum lóða eða bara eitthvað uppbyggingu eða skipula strax. Það er verið að tala um að undirbúa breytingar og skoða aðalskipulagið og gera þá fara út í þá vinnu sem nauðsynleg til að það sem verið mögulega hægt að skipuleggja nýtt hverfi og útluta lóðum þar. Skal ekki segja hvað erum að tala um mörg ár fram í tíman hvað það varðar. En borgarstjóri kom hins vegar á merkilegan hlut þegar fór að tala um sko samspil atvinnuhverfa og íbúðabyggðar og 1960 hugmyndafræðina. Það er alveg rétt að þetta samspil þarf að vera fyrir hendi og það er einmitt eina af þeim áhyggjum sem ég hef haft varðandi þetta aðalskipulag að það sé ekki nógu vel hugað að atvinnuhverfi. Menn eru með stórhuga hugmyndir að byggja upp íbúðabyggð í höfðarhverfinu svo kallaða. Og það var gert ráð fyrir því alveg sinni tíma að það er notað sem atvinnuhverfi í einhver áratugi en er síðan jafnvel íbúðasvæði. En við þurfum að sjá til þess að það kom í atvinnuhverfi í staðinn. Ég held að það sé þáttur sem við í borgarstjórn þurfum að huga miklu betur að heldur en gert hefur verið. Og á endanum þurfum við kannski að taka stærri svæði en menn gerir ráð fyrir nú undir atvinnuhverfi og þá þurfum við ný íbúðasvæði að koma inn. Að minnsta kosti þurfum við að hafa það möguleika. Og við skulum líka að það í huga að það hefur alltaf verið forsenda fyrir Sundabraut að það komi íbúðabyggð í Geldinganes, það hefur verið talin eina forsendum en hinga til. Þannig að það hlýtur að skipta máli að menn taki Geldinganes til skoðunar í þessu skyni. Fyrst að menn hér á síðasta fundi í borgarstjórn samþykktu að hefja viðræðið við ríkið um Sundabraut. Þetta held ég að menn ætti að hafa í huga áður þeir sko vísa tillögum hérna út og suður og tala um að sé einhverja tillögur á ferðinni. Hér er bara, það skiptir miklu að hér í borgarstjórn sé fólksins stórhuga, sé með framtíðarsýn. Vissulega snýst þetta ekki um að þenja
að þennja byggðina út um allt og dreifa byggð endalaust. Auðvitað er þétting byggðar af hennu góða eins og borgarstjóri kom inn á. En eins og við rætti fyrir í dag þá er mjög líklegt að við þurfum á hvoru tveggja halda að þétta byggð og útvega nýja lóðir. Alveg rétt á punktum sem hér var komið inn á að það þýðir ekki að tala um að það þýðir ekki að vera um það stefnin svo nú er meira hluti borgarstjórnar með að skirrast við að úthluta lóðum í nýjum hverfum í borginni sem við þó höfum í nafni þéttingar byggðar og þá verður það bara til þess að fólkstraumurinn fer fram hjá borginni fer að byggja á svæðum í Hafnarfirði og nánast bara í Hafnarfjarðarhrauni og Leirarsvæðinu í Mosfellssveit eða Mosfellsbæ og það er svo sannarlega dreifing byggðar sem sagt trúboði hér um ekki með að byggja upp til þessi Úlfarsdalnum hvað þá Geldinganesi í nafni þéttingabyggðar leiði til þess að við missum góða útsvarskeiðendur úr borginni þeir fara í sveitarfjölu sem eru enn lengra í burtu fara út í hringin á höfuðborgarsvæðinu og byggja upp þar í útjörunum ég vona að það sé ekki ætlunin viljandi hjá núverandi meirihluta þegar hann hafnar því hvað eftir annað að byggja upp ný hverfi hér í borginni Já, Kjartan Magnússon borgarfulltrúi loki máli sínu og næstur tekur til máli Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, mér fannst nú borgarstjóri fara svo sem ágætlega yfir málsatvik og hann rakti þar hvernig aðalskipulega hefur runnið og hvað lá að baki því gríðarlega mikil undirbúningsvinna og greiningavinna og það sem var kannski mikilvægast voru umhverfismatsskýrslur sem að mátu alla þessa þætti byggðaþróunar. Hvernig byggðaþróun ætti að vera, hvernig umferðin myndi líklega þróast og hvað þyrfti að gera til þess að byggðin þróaðist á skaplegan hátt. Og þetta er sem sagt þetta skipulag sem við erum að vinna eftir. Það er nú ekki nema 3 ár síðan það tók formlega gildi eftir 6 ára þverpólitíska vinnu og ég nefni þetta vegna þess að mínumati felur þessi tillaga sem að hér er búinu fram í sér í rauninni ef hún er í samþýtt algjör og kollsteypu aðalskipulagsins og rauna líka svæðiskipulagsins. Þannig að það var alveg ótrúlega stórt skref og það væri raunar mjög í takt við það hvernig skipulagsmál hafa stundum þróast hérna í Reykjavík og að því að við erum búin að vera svolítið á sögulegum forsendum hér í dag eða það hafi verið nefnt svona söguleg vítir í málinu að þá rifjaðast upp fyrir mér hérna í þessum umræðum að það átti sér stað eða kom daldið merkilegt svona íhugunar tímabil eftir hrunið mikla 2008. Þá var lítið byggt, það var engir peningar og við lítið að gera hjá arkitektum og þeir, í staðis að gera ekki neitt, að þá stofnuðu þeir svona vinnihópa sem hétum meðal annars betri borgarbragur, fengum meðal annars styrk frá nýsköpunarsjóði og á vegum fjölda arkitektastofa var unnin alveg opbáslega merkileg greiningarvinna á byggðaþróun í Reykjavík, á stefnunni, á samgöngum og svo framvegis. Og ein skýrslan, það er hægt að nálgast þetta allt á netinu, tekur fyrir sögu byggðaþróunar í Reykjavík. Og í þessari skýrslu stendur með leyfi forseta, saga Reykjavíkur borgar hefur frá upphafi verið tilviljuna kennt, eða skipulega hefur verið tilviljuna kennt og þegar litið það tilbaka, þá hefur þetta borið svipmót stöðurar ásóknar í nýbyggingarlönd og dreifingu borgarinnar. Og síðan er haldið áfram og það rakið hvernig hvað úthaldsleysið var alltaf mikið hér. Og það byrja strax eftir þið merkilega skipulega frá 1927 sem var svo sannarlega hugsað sem mannvænt skipulag og mjög mikið út frá lýðheilsulegum sjónarmiðum. Það átti að byggja þétta borg í evróskum stíl
og það var eins og vitum öll Guðjón Samuelsson og læknirinn Guðmundur Hannesson sem að voru höfundar þessa skipulags, mjög merkilegt, en það líði ekki nema 5 ár þangað til þess að vera hendur nú gluggan. Og, hérna, og þannig hefur sagan verið, það er byrjað á, aftur og aftur er byrjað, settast það heilmikil vinna og það er byrjað á einhverju og síðan einhvern veginn fer á stað mikið þrýstingur að það þurfa að byggja mikið húsnæði strax og þá er öllu allir þessari vinnu hent út gluggan og ekkit verður af því sem að tilstóð að gera. Þannig er þetta rakið í þessari skýrslu sögu skipulagsmála í Reykjavík og það er ástæðan, segja skýrsluhöfundar, fyrir mjög sundurlausri bygg og sundurleitri skort á tengingu milli borgarhverfa, skort á einhvers konar heildar sýn og heildar ásýnd og svo framvegis. Þannig að ég er að nefna þetta að því að mér finnst þessi tillaga sem að hér er komið fram, hún er enn einn svona ennitt dæmið það hvernig hérna menn ætla strax að gefast upp á því að standa við það skipulag, standa við þar áætlanir sem búið að leggja gríðarlega mikla vinnu í, ætla strax að gefast upp á henni. Og að mér virðist bara til að slá einhverja pólitískar keilur. Ég verð að segja það að mér finnst þetta líka bara að maður heyri það svolítið á talsmönnum tillögunar að þetta er svona ekkit sérstaklega vel undirbúið að því að mér fannst hérna borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir kynna þetta þannig að þetta verið neyðarráðstöfun sem nú væri alltaf sérkennilegt að því ég spái því að ef þetta yrði samþykkt og tæki að minnstakosti 10 ár þangað til að það væri ferð að byggja eitthvað að ráða þarna. Og ég veit eitthvað að ég veit hvað tekur ofboðslegan tíma að breyta aðalskipulagi, breyta svæðiskipulagi og undirbúa svona hluti. Þannig að, og það var sennilega þess vegna sem að borgarfulltrúin Kjartan Magnússon sem ég varst miklu raunsarra tala á alls ekki þetta sem þetta var eitthvað sem myndi laga málin strax í dag. Nei, hann talaði í raunin til langrar framtíðar og það held ég sé nú svona meira viti því. Þannig að mér finnst að menn þurfi nú allavega minnstakost að koma sér saman sko hver er hérna röksemdin á bak við þetta. Mér finnst að það sé ekki alveg ljóst. Og hérna, ég held að hérna, það ríði, skiptist svolítið miklu máli að við stöndum við þetta sem við erum búin að segja stætla að gera í aðalskipulaginu, að við höfum dug og kjark til þess, auðvitað er alltaf hægt eins og er verið að gera núna í Úlfarsárdal, bæta við íbúðum, eins og reyndar aðalskipulaði gera ráð fyrir þessi hægt að gera. Þannig að það er alltaf einhver smá sveigjanleiki inn í málunum. En miðað við þessa húsnæðisáætlun sem að hér var kynnt og miðað við allt það sem er þegar búið að deiliskipulegja miðað við það sem er í deiliskipulagsferli, miðað við áætlu þróunarsvæði, þá er engin þörf á þessu, bara alls engin. Og mér fannst svolítið eins og, mér langar líka að nefna það að hérna, að því að mér fannst svolítið ómaklegt hjá borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur þegar hún fullyrti það þarna að borgarstjórna meiri hlutin í kringum 1980 hefði ekki komið í neinu verk í sambandi við sín þettingar áform, það er rangt. Fyrrum samflokksmaður hennar Gísli Marteinn Baldursson var nógu heiðarlegur til þess að gefa þeim meiri hlut og þó það kredit sem hann átti skilu og benti meðal annars á suðurhlíðarnar og nokkur önnur hverfi sem er hreinræktuð afurð þéttingar hérna, tímabils þess meiri hluta sem að þá var og allir sem ekki bara allir frekar hrifnir af þeirri byggð í dag. Ég held það, ég held þessu mjög eftirsótt og hérna þegar það ekki suðurhlíðarnir í suðurhlíðum öskjulíðar. Það er frá þessum tíma og það eru fleiri sem ég man ekki að nefna en það var hann Gísli Marteinn Baldursson sem að hérna rakti þetta hér í þessu púlti að það hefði ýmislegt ágætt náðst fram á þessum tíma. Ég ætla líka að nefna það að því að mér finnst þetta svo furðulegu málflutningur að vera að tala það að vinstri meiri hlutar þetta og hitt. Það vill svo til að við sem átt þess kost að fara að kynna okkur hvernig staðið er að málum í Finnlandi, í Noregi, í Svíþjóð,
í Portland í Bandaríkjunum, svo örfáar borgir séu nefndar, okkur hefur verið boðið í ferðalega og við farum í námsverð í umhverfisskipulagsráði. Og hver er stefnan þar? Jú, nákvæmlega sú sama og í Reykjavík. Hún er nákvæmlega eins. Það verður að þétta byggðina, hætta útþenslunni og hérna og þetta hana meðfram samgöngu ásum. Þannig að við erum að gera nákvæmlega það sama og sem sagt borgir sem að þykja með einhverju lífvænlegustu og skemmtilegustu og eftirsóttaverðustu borgum í heimi og það meðal annars vegna þess sem að borgarfulltrúi hérna Ilmur Kristjánsdóttir myndist á hér áðan og að það vegna þess að maður manns gaman og í þéttu borgarumhverfi að þá til þess kost að hitta mikið af fólki, umgangast mikið af fólki, hitta mikið af fólki út á götu sem þú veist ekkert hvað og það einhvern veginn þannig að það nákvæmlega þetta þetta borgarlíf sem svona eftirsótt í dag. Það ástæðan fyrir því að það nennir enginn að fara á sólbaðströnd í Mallorca í dag að við skoðum ferðaauglýsingar, nei það bara borgarferðir, það verður allir að fara í borgir. Barcelona, Berlín, Stokkólmur, Amsterdam, það allir á leiðin í borgirnar því að það svo gaman að vera þar. Þannig að þessi borgarstefna sem að felst í þéttingu borgarinnar á sér ekki bara mjög sterkar umhverfislegar og hagrænar ástæður, heldur líka sem sagt mannlífs, þetta er mannlífsfyrirbæri sem er gríðarlega eftirsótt. Og ég ætla líka að geta þess að, að það hefur líka margótt komið fram í skoðanakönnunum þegar ungt fólk spurt hvað vildur helst búa, líka ungt fólk sem að býr út á landi. Hvað vill helst búa? Jú, miðsvæðis í Reykjavík. Ég hef aldrei heyrt neitt þegar ég vil helst búa á Geldinganesi. Og ég legg til að þessi tillaga verði felld. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að gera andsvör við ræðu borgarfulltrúa, það er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti góðir borgarfulltrúar, það eru dapurleg tíðindi fyrir unga fólkið að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi leggi til að þessi tillaga verði felld. Vegna þess að þarna eins og ég nefndi áðan, höfum við sem borgarstjórn Reykjavíkur tök af því að útvega ungu fólki lóðir á viðráðanlegu verði. Tillagan sett fram til þess að þetta fólk hafi einhver stað til þess að búa á, að það flýi ekki í nágranna sveitarfélögin. Og það verði hér skakkreindur í Reykjavík og við missum ekki útvarstekjum til annarra sveitarfélaga. Og segja það að þessi tillaga sem sett fram til að slá pólitískar keilur finnst mér lítilmannlegt. Hún sett fram til þess að hér verði gott umhverfi, hér verði gott að búa, hér geti allir fengið lóðir og hún líka sett fram til þess að þétta byggð. En hún ekki sett fram til þess að þétta byggð í 101. Það kannski munurinn. Það nefnilega munurinn. Hún sett fram til þess að þetta byggð fyrir austan 11 ár. En það kannski eitthvað sem að finnst ekki í orðabókum vinstri meiri hlutans hér í borginni. Það eitthvað sem algjörlega lagt blátt bann við. Og það hlýtur að mega að þetta annars staðar í borginni en bara hérna í Kvosinni og í 101 og til þess að fólk geti farið hér í kaffihús hérna einhvern smá radíus frá ráðhúsinu. Þá Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvör við ræðu borgarfulltrúans og andsvörinu svara Hjálmar Sveins og borgarfulltrúi. Já, borgarstjórn og forseti, ég dreg ormi til bakum pólitískar keilur vegna þess að ég held að sjálfstæðismenn muni ekki slá eina einustu pólitísku keilu með þessu hérna þessari tillögu að því ég held að muni enginn hafa áhuga að búa þarna. Og þannig að það var eitthvað meira sem ég ætlaði að segja. En úr því ég manna ekki þá mér semra að þegja. Það er Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvörum og andsvörum. Telst lokið og næsta mælindaskráð er Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi.
forseti borgarfulltrúar. Mér finnst svolítið merkilegt að hlusta á hérna, þetta samtal sem á sér stað hérna. Og mér finnst sko að borgarstjórn öll þurfi að sem við erum sífellt að gera og það er að taka upp aðalskipulagið. Við erum sífellt að því. Við vorum núna hér í fyrsta liða fjalla breytingar á aðalskipulaginu. Og það þarf að vera í sífelldri skoðun. Og 2030 er bara á morgun, sko, í svona skipulagslífinu. Þannig að það er algjörlega komin tími til að fara að hugsa lengra en það sem aðalskipulagið nær og fara að hugsa bara næstu skref. Og mér finnst þetta orðið svolítið hallarislegt að hlusta á það að þétting byggðar þurfi, það megi ekki tala þéttingu byggðar nema innan hringsin sem dregin var í aðalskipulagi til 2030. Það er bara ekki rétt. Það er bara ekki rétt þegar þróunin hefur verið svo sem hún er eða það sem bara við erum að sjá í kringum alla borgina. Þá er bara skrítið að vil ekki horfast í augu við það og hugsa herðu já. Þetta er þéttingasvæði. Það er allt höfuðborgarsvæði. Það er svolítið skrítið að ætla að sitja með haus, bara hendur í kjöldu sér og hauspoka á hausnum og vil ekki fást við staðreyndirnar sem er að sjá í sveitafélagunum í kring. Og tala hér af einhverjum hroka að það sé ekki hægt að tala þéttingu neins staðar annars staðar heldur en í þessum litla hring, finnst mér bara ekki sæmandi. Og það er ver og það er svo að fara tala að borgarbragur hérna hvernig hann verður til og hann geti aldeilis ekki orðið í Geldinganesi eða annars staðar. Mér finnst það bara ofboðsleg þröngsýn. Og bara þá er bara fólk að einhvern veginn ætlar ekki að fara fást við það. Að innlæði að í raun að veru slíkt skipulag annars staðar en það er nú. Það er vandamáli við borgina. Það er líka skipulagið í austari byggunum, bara austari svæðunum í Reykjavík. Það er ekki til fyrirmyndar. Og það þarf að fara fjalla það, hvernig við breytum því. En það einhvern veginn að ganga fram og gera lítið úr hugmyndum þéttingu byggðar annars staðar. Mér finnst það bara hreinlega ofboðslega hallarislegt. Það er Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Hjálmar Sundsson borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör. Við ræðum borgarfulltrúans. Já, ég verð að segja það að mér finnst þá þétting byggðar orðið ofboðslega og óþægilega teygjanlegt hugtak ef að uppbygging í Geldinganesi er orðið dæmi þéttingu byggðarinnar. En út af því sem að hérna borgarfulltrúin Áslaug María Friðriksdóttir sagði í sambandi við útkörfin þá er þetta og hún hlýtur að vita það og ég vænti þess að Marta Guðjónsdóttir vita það líka að það er mjög mikil og umfangsmikil og ítarleg hverfisskipulagsvinna í gangi. Við sáum myndir að það hérna áðan til dæmis það sem að eru konar uppástungur að byggja svo kölluð ASI hús, Reykjavíkur hús í Spönginni í hérna Grafarvogi. Og þetta við leitt í ljós í öllum austur hverfunum eru möguleikar að þetta byggðina til að mynda í Norlingaholti. Við sáum myndir af þessu þarna áðan. Þannig að það er alrangt að það sé bara verið að tala einhvern lítinn hring, það er alls ekki og við sáum líka myndir af sem sagt, tilvonandi uppbyggingu Ártúnshöfða og Ártúnshöfðin er jú austan Elliðáa. Þannig að þannig verið að draga upp einhverja mynd sem er bara röng. Það er verið að þetta byggðina fyrst og fremst miðlægt en líka út í hverfunum og það sem sagt lítur þeim vilja og þeirri stefni sem er móti í aðalskipulaginu að þetta byggðin í hverfunum til þess að gera hverfin sjálfbærari, til þess að efla þjónust í hverfum, verslun. Þannig að þetta er allt í gangi alveg á fullu, alltaf, alla daga. Það er Hjálmar Sundsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari. Nei, hann hefur lokið við að veita andsvar og andsvari svarar borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir.
Já, ég hérna, sko, held að þetta er, ok, ég bara hlustaði á Hjálmar og ég held að sé, sko, mist bara gott að hann segi þetta uppátt. Að það, við erum að tala þéttingu annars staðar en við þurfum að fara í þessa vinnu. Við erum alveg sammála. Við erum sammála alveg ofboðslega margt í skipulagsmálum. Meðal annars það að með skipulagi býr maður til líf. Maður, þú skipulagi ræður ofboðslega miklu hvernig mannlífið getur blómstrað og hvað getur átt sér stað og hvernig getur átt sér stað í hverfum. Og þetta auðvitað erum við sammála. En það er einhvern veginn, bara, svo ég segi það, mér erum bara ágætt að heyra það, við erum þó sammála það, að við getum verið að tala þéttingu líka í austaribyðunum og erum svo sem að því í hverfiskipulaginu. En það er einhvern veginn engin ástæða samt til þess að festa sig alltaf mikið í aðalskipulaginu til 2030 því að bara hlutirnir eru farnir að gerast miklu hraðar. Þú veist, fyrir 10 árum hefði okkur ekki óra fyrir því að við ættum við þann vanda etja sem við eigum núna. Okkur hefði bara ekki óra fyrir því. Og þess vegna er mjög mikilvægt að við séum öll lipur og sveigjanleg og bara tökumst á við það sem að höndum ber meðal annars þessi mikli húsnæðisvandi og þessi óbóðslega fjölgum ferðamanna og bara það sem við þurfum að fást við sko enda dagur aðskipulagsins núverandi það styttist í hann við þurfum að fara að horfa lengra og ég held við eigum ekki að vera of föst í stefnunni þó að aðskipulag Reykjavíkur til ársins 2030 hafi felið í sér alveg ágæta og flotta hugmyndafræði þá meðum við ekki bara festast í henni og eigum bara alls ekki og bara passa okkur á að festast ekki í henni Ræðum önnur mál líka, meðal annars það að fara að nota þau svæði í Reykjavík sem oft hefur verið rætt að byggja upp en einhvern veginn aldrei verið tekin ákvörðu með. Það var Áslu María Friðriksdóttir lóki við að svara andsvari. Andsvari telst lokið og næst tekur til mál Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Fósiti, borgarstjóri ágæta borgarstjór. Ég ákvað að koma hérna upp eftir að hafa hlustað á orðræðu borgarfulltrúans og formans ungur og skipulagsráðs Hjálmar Sveinsson. Segir það fullu fetum að það vildi enginn búa á Geldinganesi. Það alveg rétt að það ekki búa að gera neina kannan hverju verið að búa á Geldinganesi því það hefur ekki verið spurt það. Við eittum hérna hvað var það, góðum fjórum tímum í dag að ræða þessi húsnæðis uppbyggingu í borginni. Ein af ástæðum fyrir því að við vorum að ræða það svo mikla húsnæðis ekla sem er í borginni og við erum öll saman, við værum ekki, hefum ekki verið í fjara klukkustunda umræðu þetta og búin að taka endalausar umræður í borgarstjórn hérna húsnæðisvandan ef að það væri þannig að fólk bara geti ráðið hreinlega hvar það byggja því, það væri svo mikið framboð á húsnæði. Það ekki, og alveg svo borgarfulltrúi hún Áslaug María Friðriksdóttir komandi upp og sagði að fyrir 10 árum hefðu okkur ekki óra fyrir því hver staðan hérna í dag. Þar sem að ekki bara ungt fólk, heldur fólk á öllum aldri á erfitt með að festa sér kaup eða leigja, þess að húsnæði ekki til og þess vegna það ábyrgðarhluti að koma henni upp undir þessari ágæti tillögu sem að hér liggur fyrir og segja bara og skrifa út af borðinu bara með því að fólk vil ekki búa hana. Ég skulum bara vona það að fólk vilji búa í Reykjavík. Það var nú eiginlega það sem framboð eftirspurnin að sýna okkur, að fólk vill búa í Reykjavík og við þurfum á okkar íbúum að halda. Ekki til að kjósa okkur aftur, heldur til þess að halda, viðhalda, velferðakerfi, skólakerfi og því kerfi sem höfuborgin býður upp á til þess að vera hér skattgreiðendur og við verðum að tryggja þessu fólki húsnæði. Og það alveg ljóst að í aðalskipulaginu í dag, þéttingaráætlun hún gengur ekki upp einu sér.
Og með því sem að fór fram einmitt hérna undir dagskrálið eitt í dag, var einmitt verið að segja það. Og það veit borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson mæta vel, enda hefur hann þessi tögl og haldunar í öllum þessum mál. Þannig að ég trú ekki öðru heldur en að framtíðarsýn meiri hlutans í húsnæðismálum borgarinnar sé vísinni og framsýnni heldur að raunber vitni um að afskrifa það svæði þessi Reykjavíkurborg áraunverulega lóðir. Í staðið fyrir að lemja hausnum við steinu og ætla að vera að semja við borgina um þess og þessi, nei, semja við ríki um þau svæði sem að faða á og reyna að fá, tekur allt miklu lengri tíma. Samþykjum þess að tillögu. Förum að staða með vinnuna. Það enginn að taka niður fyrir sig að segja, heyrðu að því við samþykjum þess að tillögu, þá þéttingastefnan okkar ekki að virka. Þá framtíðarsýn okkar í að skipulegin ekki að virka. Við erum einmitt að sýna forsjálni. Við erum að huga að framtíð þessara barna sem vorum að samþykja leikskólaplássið fyrir áðan. Við erum að huga að framtíð þessara barna sem við erum að endurskoða menntastefnuna fyrir. Þeir sem koma til með að búa og byggja upp Reykjavík í framtíðinni. Og skona kann ná bara ennþá eftir að gera hvort að þau vilji búa og gelda ykkur neins eða ekki. Takk fyrir. Það Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kvatt sér hljóðs undir þessum lið. Og því tökum við hann á dagskrá til samþykktar eða synjunar. Og þeir borgarfulltrúar sem að vilja samþykkja tillögu sjálfstæðisflokksins gefi merki. Þeir sem á móti eru til að hann er felld með 9 grættum atkvæðum gegn 6. Og hér áskilja borgarfulltrúar sér rétti bókunar, þvers og kruss. Og þá förum við í